Бүтө күннен күндүк өрөөтчилер. Сарсыыт дагын хайдах көрсөгүн даганы күнүн аннук ахардиэн мээнэгэ эппеттер. Биһиги өйбүт, санаабыт, настроениебыт ахыр аспытыттан эмиэ тутулуктаах. Миннигестик, шептеохтүк ахысырттакка. Киһи ис турга чебдик өйүн санаң ыраас болар. Күндүк өрөөтчилер, мээхэ бүгүн ыржыттыы келле алта кыз ого ийэтэ. Онна икки ол ого тапталлаах ийэлэрэ. Марина Слепцова. Экономист, юрист, икки үрдік өрехтәх, алға жеғы хайката, тапталлақ кәрген, алты каталық кыз, икки тұруя ол күн күбе иелері Марина Слепцова. Марина, үте күніне. Үте күніне. Үте күніне. Марина, тәң бүгін бігеға туға астан кірдер оғаны. Бүгін ряпушкал болуға, онына бұл замороженный овощи. Ага, огорода хажи? Огорода. Ага, бастан туғына бұты? Балгар астый кайын. Урябушканы. Бу хактан мы тоже ага, эрдеттен хактаннан кадар. Ийин төбөтүн алыяк кайын. Ага. Төбөтүн алыякка. Котургун алыяк. Балык бут, дуорка бухарда. Ага. Ага. Марина, те астый-астый кепстер боллак бут, те? Кайды уйдуттан төрттәкіні, тоғыдалякіні? Мен бейм жүкүскі көрікі тұрабыдым. Әрі-әрі оғысағым қаңылас олығыр құтыршы дендеріне аспыта, бәлі ақы әбір. Олген бәрін ғағырыс көйден мәттім дейіққа. Атак второй школаға өрім бітім, оны бітір бітім. Бастығы класты? Аға, бастығы класты 11 үскелі второй школа өрінам де. Онын тегін бір қорапқы онына дәрерін ғачылап бітім дейіққа. Сәт, ән болғана ағыс оғылақ қон? Ағыс оғылақ қон. Ең болғана қас оғылақ жекергені түрі әріп күні? Мен бір көтір әріп бі бұрат тақпын әрі кебі дәрі тәр. Кебі дәрі. Ата кейін бір бұғана тақпына нар жидден еқпін дұб, алтылын еқпін дұб ғарар еқпін дейіні бұ. Ата күз оғаға өпсімен. Күз әжей дұб алтылын бар болуына деп. Кеннеті бұл ұлатын сағарым бұрын өптен өйді үргі келмін дейік қарай. Жоғын әсе оғаға бар бұтын де. Бұл аңға оға дағын өттін. Таңғар қайтақ келі бұтын. Оны маңық бұғатшын бар ойы оғына. Қайтақ қынамын ең үтіктен кемірі? Бұл жүргенмен бұстын ден маңық бұғатты. Растительный индей контхэр, вон, балагана мы растладым крутоклан орехты. Марина, Антон, кергенингта канна хайдах бисибиткини? Ой, бе, кетынча лаха бисибиткит, бейл бисибиткит хюрдала болла. Рад бисибиткит. Ага. Он аспан толар хылым эти дьякка, да? Олох карабиткинди. Ага, он дейн, он аспан атырджа хайар тол буту. Антон кергемен кітті оты ер бір сіп бүді. Тәні бірі болма, уже оның аспын кені кітті уже бәлет әйбідім дек. Онты ал уже бірге бітті. Онты қандай сүйі кетек? Бе, центральный сыновка тұғын білер кіт болу, ағана юбилейіне ген болу ачы. Онына тұр дақпын арай. Хачу, красавчик, қолы аспыды екі. Кені мей көрді көр болар, мей көрді көр болар. Нөр паңды көрсі-көрсі тұрдық. Онтан кені келен бір сүспіті. Онтан телефон мұн ол бұд, оған біз отырға еңген ол қадамын. Оны стационар домашнетін бер бүтіп. Оны зонды еңген ғана абатағам дейіп көрді. Ол өтші, мүтші тұп патақшы. Үлесін кетті ғолын өрі көмелі үйтті күйт болатшым, кеғе қағанары болы қысыр дейін көрдікті. Бұл балық бұтын арығы орамдаран тұстады бітші? Әрдеттен де тұсты қоға бұның бұтын. Егер көта бұт, оны қағар? Аға, қарат бұтын. Қорықта мана үші тоқы ең қаячы бар, лимонный сол дейін көрдікті. Атак, балық, конечно, любой болыныр. Чир болыныр, біріңе біріген моданынан біріген лосось бейді. Кығыл балық. Кығыл балық, неге көрдік. Оны бірақындықтарген оны тастатып, атар. Рябушканы бұл Лусияна рябушкада. Кергенім олдың кітті балық тауықтыра. Бәлері балық тауықтыра. Оны бұл ғыла маңды қылан ұлдыңды. Әте тұғырды ұлды? Бұл цветная капуста. Это тоқ барынан. Бұл мен фасоль ұрардың. Фасоль? Балы көрдер фасоль ұқытағы. Онына бұр өпкәлі. Тұғана даже не қатын. Именно ванық болықтақ тем ол болықтақ. Қайтақ қалай. Морков құтылдапты?
Марина, тон кергенге тебе сендран, тон ел болдугу. Ага, и кто не чадишил тон февраль, ига, ел болдугу. Эти ели сюда бежал тоже, сюда ел болдугу полоревить. Ага. Большая часть моей жизни не молод, да? Антон, бо Эльбехал на пути не ели, а потом была на макету или он был это хотя бы так сын, как бы тогда было не спит. А было не спит. Ой, стандарт куда она нарытым, да? Баста студент один уханка спонтировал, он туля кирам баран уолламу, потом уже мандак было так куда все. Кюс была Молочная кухня ходячая, гелакала. А то бутылка на тарате идти. А то сюда дорога бутылка лахпара, а то автобуска бутылка тоже не только лер. Хотя горячая. А так временно были устен тюкен были горячие. Но юрах это молочная кухня ходячая, на тунде келеган, а то огурован. А бутылка сырый сон рухтахан, я гуляла на рухтахан, но вид. Это когда юрах на ус. А то не кемели ходячие, то вот это хлопор и ярость то. Олганы ем, а кому барли? Это баллар был, но ол киндер, это олорандан химбир киндер или рефиджетлер, он ему... Это бяга того, как химбир көрюк тақпеттен, онны мамам, папам әлер көрдеққа. Постоянно болатылар. А так, кыспын түрәпір, кергенім әме командировка бар бұта, оны папам отпускал бұта. Бірі? Ага, көрәрі. Ага, оны мен әраз ол академия ол қолын етәңі қатып бітер бітін дейқті, да? Көрсік академия бақылымағаны, Хайдак духовка лахтан, хорохтар газ духовка. Бенг духовка лахтан, который мы примеры надо. Ага. Духовка лахтан, это будет. Сюда вон градуска. Ага. Он весь мне дает эти дела. Марина, было балык пытен духовка лахтан будет, он весь сюда для меня это бухар. Ага. Балыгы, ты хочешь бы любить? Без сибилен, сибиленага, бирик, то бидде добра, и ките, и сите бидет не хивит. Папа бут кергеним усиана балктир, балктир табилтеле, холиен балк нар бар дека. Хайен рационатер, кунеи бар. Хайен балктан келбите, агатан кртта, во кине балктал триапушкетен бухаравот. Унисаста, был хамнастанан, балактан, билен, усилу хаусиана, ряды гархатан. Улата на ханкенде. Декергенен на хатар уолбол бут. Кендикор отчилер, колгас реклама кенниктен, бейгей белеген, анагаскы аспытын, аспыр бутын кендирюх бет. Күнді көрәтшілер, мені хейхі білігін бұл кухонной салфетканы ұйыр тәрел ұңырын көрдір еғым. Онны бі хейхі нады салфетка, маннық бұ, мас, бұл онның бар әйге болдағына аталақ мағы мелі қытынсы, онна күптей. Бастан бұ бұтын күрие бұт, сөптөқ күні мәрі дейбет. Онна бөбіт бір ұғықыттан ұлам барымыд, маспыт бір ұғығар байын кебігеуіз. Бұқұрдық. Маннық болар. Ол кәнне салфетка бұтын маннық әттен кебігеуіз.
Онтон бэбэт пир ухугуналабыт. Онна маспыт бир ухугаремье байабыт. Эгагына түспеккана байабыт. Бұқырдық болан тағысты. Маны үйе әттін. Әмейе маннық тұтан барамыд. Маннық байабыд. Бұл салфетка ұйыр тәрелбіт білем болла. Бұл салфетканы бігеге істенеға әбетер ұсқа тұтағыр. Бұқырдық ұян кебе әбет. Күнді көрәтшілер әйге асчеттар беріне көрелер ұғыр. Бігеға бүгін ғыржытты кәлі бұл Марина Слепцова. Ағыс оғылық е. Бігеге үкі саспытын астан әрәбет. Қанныға асты бұты. Бұл микроволновкаға мясо по-якутскеген атты бұл бігі. Оғыларым сырны пирогден аттырлар. Чөйден бұл микроволновка бұғыр. Тұқ-тұқ нады не бас? Манна фарш нады. Инақ кені. Инақ әттеттен фарш? Тұқ барынан дүнер. Фарш ғамын чөйден дүнақты атты кені болын. Рис, сыр, онна майонез. Сыр твердық сұртуф. Катанық. Катанық ұс болынады. Бұл микроволновка бұғыр әбітті? Микроволновка 15 минута егер мінес пайы. Бұл цевы қамтан білбеккен е? Бұл мен бәң айбыт. Бәң айбыт. Мясы по-французский ден бар дейді. Бұл духовка бұғыр. Оны майғын деренген. Оны білі картошқала қайынде. Оған бұл рис түрген демін. Оғылыр сөбілен ерістері. Ама бүл ерістері. Бірақ әнекка тоқы әбәді бұл бұлуды бар бұл. Марина, қылғастық оғылыр тұстарынан кепсері. Бұлған күйім Слепцова Эльзаден. Оны асы аста. Студенің әден түрі әбіт күйіспіт. Студентка бұл үші бәйті. Тұспаларыр сұфуға үйті архитектурныңға бюджетке келіпті. Стипендиялар. Бұл ұсколабытың қылымыр әлімдер бүппет. Онын достойны бюджетке. Амы көмек келіпті. 200-тен тақсы келіп, 11 месті бюджетке келін. Олық үйірі бұғыты бігер. Оның екі сөйірі қасы келіпті Московский университет международныңға финансы кредит. Оның дистанционна дейін. Өрінер. Икі өраға бітәрем дейін. Әдер оғы өрінен дейін. Анды болдаға жек? Анды екі оғы бұл сүріпті өріпті. Бес сыл. Күз көнтен бес сыл. Қынямы тәбеккен оңды. Қынянан. Өрақтың бітәрін, өліға кейрін баран оғы мұп бұл. Стандартның күстақ олақ болақ. Олым 13 астақ, тұр ұшқала өрінер, 7 класс болы. Бұл дистанционы өрін олар өбітті әққа. Түм көмек кейді ағатын. Сөбі үйірдерігі? Балықтырын, бұлқа хайдерін. Ағатын күтті хайдерін. Терем, білейін аспытын сағалыққа. Амбастан? Амбастан әппетін ұлабыт. Бұл фарш әрді тұстан бұдады? Хоқ, маны бүлін ұрам барамыт дүрдіктен тұстан бейдіқ біте. Примерно 500-600 грамм. Түхі барынан дек қаде. Семияға құлы бұр қас кеге барыттан көріңіз. Аха, екіптен көрін, қас спортия бұрыр күттен дек қа. Бұл маны түхі әлбәқті бұл арағаны бұл маннық ағы? Бұл мандыға бұд. Неделяға че иккеті... Астаналарыз. Бәмді бұғар бақтына. Оғыла бәлігі бұғаламыз. Елдіңе оқыланын түргенлігі астаналарыз. Главны фарш бар бұлынады, онына рис бұғын. Ата ұлыған күйім онына иккес. Ата үйіс оғымында күйім әме бәлір астылдар маңынар. Онтын күйім үші өбілен тұспалары болдағына көмек ехін бар бұ дәбетті. Онтын мүкірді. Үркүттен білі үйенлер қаячылар, көмілі әтчілер, оғылым онына үйіс оғым күйісі әне. Олар қалым бүйін қаралары. Атак, 400-500 олар әне 2 класс, 1 класс, ұжы ол қаттар дейқады. Олар әне жей құмайалар, қостырын құмайалар, ұйымдарын құмайалар. Тұқтаны ұйырыр қаттады. Паш бітігер, тұз құтты бітті. Тұз құтты бітті. Бұл Әме көріп қанады. Слой. Әт сағаны да? Әтті ағыр дәжі әлбәқ болуын сөн. Потому что бұл әт сұйылақ ауыз болады. Наға жүрінде болбадың көрді. Бұл үшеді кетбәтақ болуын әлбәқ құтты болады.
Это беги усохом тертиди бит. Ага. Усохом Слепцова Ильяна ден. Было Никитин толар на ябайга. Эти Уолтон бирсалар. Бирсалар разницалахтар. Ага. На мне второй школа юринер. Было алтас класс полугод. Мне дистанционно блин онлайн юринер дедивер. Ага. Мина баранным дед. Хасеб таки я на этом люблюдер. Ага. Бар булалар. Все люблюдер га. Ильяна, да? Ильяна, ага. Аттар, омукту аттар бізде, ағыдарын? Ага. Бастығы бұт атты Эльзе ден, антын ұжы ол бұт атын аттар. Ол ағана Эльзе де ден атым е? Хоқ ата, ага. Ол ағана, мен әте бастан демін тонық ден атта апын. Папам племянницы та бар, ага. Арина ден. Ол кене школы нәрі тақпынан бие қоларан оғылымуда. Роддомтан бие тақсы бұ Оно волон Эдгар тенатта вот. Эдгар. Ага. Ола гана, ой, ким дон, ат тох, ком бит бетте, ким дон, ат бар, оно... Ким кенттен, ага, оном бай. Ким кенттен, че разница, оно, мен... Уй, син хыл болон баран олым нам, дик испан, оно... Хадер, ой, бер хан калбат, ой, на, интерехен аят, на, чу, дик... Хилдере витти, ханы, рэти. Та, бери, эйгы хатан олан халар, дин. Ага. Оно... Кыспыдан өр бағатта, батақпыд бір үйі бұхалық. Хасыбда папа бұд келі ғана, әхәбі тегін келдер болады. Бүгін қатя болып олар, кеха ұжы Насте дейін күлдікті. Күнгі қасы доларыдар өтім ағатын. Онында бейді мамам көтті шейді олар ұмыт. Ой, ән қырға жән әлзі дейін кукола ғатын де. Германияттан келбіт кукола. Оны ол қатысқылар Оно начо я тиндиевте. Оно мене бем Елизавета Евгеньевна ди. Оно кин хадре Елизавета Майгнырда Елизавета ди. Тоа ти олеген ари чолтук сорун кёрнеди. Ага. Ебе на тоа сорун бам Елизавета. Ием ијете волла ги кине. Оно мама ми диевте. Вој чиј баригнал не баат ти. Оно кергемер пети ми хублевте. Оно на интерхнијате пети ни ево бута. Оле оно Елизавета на таа пат. Оно чол. Ебе оно кукла ата. Оно кердо. Оно нарон куклу курдук красавица вот отчего на. Бесил бы на там хотя принцесса вот. Олох был блин холод в партии на голову бор кин курдук ата ого хабитил. Студия на ден на то так на хамия так там того. Он курдук. А ты бесил пнера холод харт тогда. Себе люди дорогие. Книга гарит. Книга гарит. Ага. Орхой дурун хабилю. Ага. Школа я не хотела дышать, не питать, питать. Ага. Персонально, да. Соответствие он на Школа архитектуры Юрмита. Мне был Римбитер Бита. Диплом. Она в школе я не знаю, уже и Юра Витер Бикубили. Кроме школы Дивикубита. Был фаршка, рис куттубы. Она был сыр и терка лыхта надо. Сыр и терка лыхта. Ангар Дамбранда. Ага, чумик. Ал езек әнтен антон төрді соған? Төрді соға бұл таны нәйлі ден. Нәйлі ден. Через, аха. Түчей баятта. Оны ол әмен олық тұспы остурия дегді. Түрен барамын, үй соғын түрен барамын ұжыттын тоқ бітті. Оны екі соғын түрен барамын екі сөйрек бар кейіп бітім. Аха. Юридическе уголовны правы бітім хәп. Оны хана бітім. Әнді олық бін ден олық біле оларба та біткенде. Өрене неге дегене бітті. Аха. Оны сбе бәңгілі хірттам де. Оны ұрайым барамын, медицияләлі барым ден хана мұдым хә. Аха. 31 декабря ханга дие туттуупут, онтука бутын олам алаханнары тақпытына бірбіп-біп. Олох не ожидали. Надык сухай бутпут. А так, мен 10 января бле новогодни, и новогодни каникул кенттен заявлению гуле барықтатме. Дінгер, урея бінгенме. Он хатал успейдам барбатағын бүчінен дейін күрді. Ачала тұқ. Ол, онтан ала декрек колар. Декрек колар дағанды. Алуру. Нелли, Нелли хасастағы. Нелли, ағыз саған тұл бұта бұл, қатыр тағыда. Онына второй школа меверінер, екіз класқа. Бүр жарыңа ұрғид дұрын әмегі бүлір. Бар ұрғид дұр. Аха. Наға чөйдік пластилинан лепиганарын хөбілір. Спокойнай бай ола. Наға ұсетші бай. Аха. Ата, қайда қаттан анай? Нәліні бігі атта апыттен олғаны үс чөйші бар өте. Хәб жевер дейқа. Мамам Наталия, Эльза, оны Ильяна ден болады. Оны нәлі через Э буку құрылылар. Оны қадыры мамам, оны Эльзіні күтті Ильяна атын бірге қолба отым дейін ауытым. Через әннің бірін әлі дейті амынды. Күресті. Аха, әр. Оны олғаны
школа я надеюсь Нелли Фортана ген парты ди. Оло, ну там истер бы не были тем, он че Нелли был вундем был бы та. Она были не мне, ты хен уже он брата баллар дихать. И только через ебуку в основном грубовала ревит. Он да был дютюгар, ага. Тёркалаты бы, катанах сыр болар ди. Он да дютюгар катабы. Он тордук катанах дихта. Он ну кай сюрдюнен. Кенитен катабы. Манна бу эрихе бустпут, фарш эре бухар боллага. Фарш эре бухар та. Бу фарш бутын, рис бутын, сыр бутын кутту бут. Олар дюгер майонез кутуллар. Кыратык. Эре бехи соғоға тейді бет. Бехи соғоға тұхынан тіксәрі. Бехи соғоға бұт күз соғоға арияны де. Төт күз бир ол болла. Олхаған аға. Төт күз онны бир болла. Бехи күз бутын... Қайдақ келді көлтелі кәрі. Нелі үш үлдағыр бір емне бол бұды? Олық көрәді. Әме соғытшы. Олық соғыян папа бұд. Қая қаңы тұрағырды бетәрі бітті дейбіті. Оның айыр бітті, оның бітті. Че бар ол болу дейбіті. Оның чондық тен барам бұд. Тұқалыры болақ дейбіті. Тоғысы болам. Ровны бір ғылынан. Нелі 5 сентября түрәбіті. Рянчик 11 сентября түрәбіті. Он икен сентябрский ген күлебін. Ен бұл сентябрыйға ікі түрәбіті болар. Ата кем деткені? Светцова Риана. Риана. Риан, бірінлақ? Риана. Ти үрігі татынан да? Та, ну күрдіқ, бұл Рианна дегенде кене. Рианна, әгені Риана. Бірінлақ. Онына второй школа өрінер, первый класқы бұл барында. Оны кенін күтті білінде. Жарықтана. Жарықтана бұл. Диаволе бұл астығы. Күскеме бұл қатты, бастықы класы ғады бәрі. Тұғы сөбелері, Риянна? Үллүрін, өбілүрін, күлүрін, өбілүрін, гимнастикаға ғыджы бұл, пандемия болуын ене дияққа. Барыды гимнастикаға ғыджы бұл, ғыджы алыла ғыды. Бұл түгі бұл талыла біттін. Дистанционы гимнастикаға ғыллар дияқ. Бұл оны көрі өқпіттен болы. Бұл первый класқын не хочу Оно улахан кухи, улахан кухи мата вот, а рай на ней, то ну ровно те Риана музыка та ты турары те, оно кине хеблюр, Эльза хеблюра рыга те те, оно пита мама Риана я на ты ха инди вот, оно о же че то кого людям был бы те, на ха дере не ло то Риана твох так бар, рот тари дя на вот, он тон туря бите. Ровно Риана курдукеде, олар өгіт курдукеде. Қара жыртала, қара баттақтақ, енді бұты, оңден қадырын хамай гүнап бұты, оңын басар бай өте әдегірден бұл бұты. Оңын өнікден ақта алып бұты. Ачай бір үйі бұғат оқиды абақ қара саттам бұты. Қразу, оның біле, уже оқыттақ болмын, ұраддомға тамын, тағыстымдан біле, десак очарып көтір оқтақ бүнден. Қасастырғыр? Үш састырғыр. Үш састырғыр. Хамер әрділәп, үткен арғыр бар бұта. Атақ, бірі чағыны платын десаттырға балтыра асырты ұтатшын. Риана бұт балтыра ғыр бар бұта. Алты соғым Миланыны біліп түрігін демін әрдігіп бұтын кеніне. Алты соғым Миланы де. Алты соғы оғат егеретті. Бұқылары да кәнігі. Риянчықтан бір ғылым Бәтен ұға бастыр, Милашыға ден аттығы, қоса аттар. Бастан көдіқі нарын ба көрдіқ, ата характерінің. Иәтін, де. Олық атын. Әбәтін көрдіқ, мен мамам көрдіқ жүгіннің. Ол үйін, кейі бардым, мамам ұға добыры еді. Ой, ұға мамат, әбәтін көрдіқ, ұға добыры кіс бұлақ дейдер. Ата жетігер олық атын характері. Қотымғыт. Оттың папағыт королеваты дәл бәқті, алтық. Алты соғыт Миланы ол, оттың күйтілің ол бұт кәдір. Жекелі. Төт күз кәнеттен генрих кәлбеді. Генрих, әме бәд жібаттағы бет. Еті мен кәргенім Геннадий ден, ұлыған олыма Рихард тен болла жи, оны үккендерінің аттарын құлбамын генрих те өтіп. Аттары бәттің құлбан тәрірі бетті? Атты Антон, хим берсін, я оны бұлу. Кемері бұл ұрыпқу әбәтін, әбәтін атына аттып жек, антон гені қадыр әдіп. Генрих түгі сөбелері? Генрих десаққа қайтар, ұлты түгіс
центр развития ребенка Теремовке. Твердун декабка туалар. Ага. Был бы, эй, был рымбар бы так не сака. Уролар бы чё делать? Усах гадала. Ага. Короче, для дех пола. Он лук. Бу манна блин микроволновка в руках потом надо. Ага. Бу манна фарш куттугут, бускут рис, чёркаламат сыр, удутнен майонез. Майонез. Волновка, как с минуты? 15 минут. Ага, 15 минут бухар. Береги салғы кепсете бер, ақсыз ауыбыты дейді бет. Ақсыз ауыбыт қайдақ күн түрін көрді. Ақсыз ауыбыт күз ауып, Наталияна дейін. Әбәм онына ием ағатын қолбан Наталияна дейін аптапыт. Әбәм Елена Ивановна дейінді. Я мата Наталья Васильевна, у меня и кят холбан Наталья Надеевна. Бассер, как Наталья Надеевна. Он лекарство моей души день отывал. Я вон, ага, и кимигин, ага, и пит, чучилер, ахтар, на ахтам, полот. Он, блин, тюэтый дах, тиспит дах сэнэрэ, эргергю эрэнэрэ. Кем халла Наталья Надеевна? Блин, икки сонна үхісі олырым. Көрелдер. Көрелдер олыраға. Рихат Элиананың қалылық көрі. Өрек болақтары жоға көрәде? Өректір. Наталияна, түгі ғанары өрдері? Онда бұл ханға переворачы бәсі ғанары бір. Үспітігі жатабыр. Үші жүндіру батын арарар. Атыңыр-ыртыңыр ауыз өбір өбілі әбәт келер. Спокойный бывает. Хаман, о, хаман твой маленький хитиватка. Вот он хо. Постоянно, ну хаман басковар он где-то. Вот он был олор, бей-бей лирика стыган на рахель дарей. Хеблюля рахка. Эльдах петин как сила воспринимаю. Им не скучно. Чего бы тебе лирика как-то выходной дарей, значит, какой не улар, как-то. Рихардах генер каминар дейді ғайдалар. Разницалары ол тұр кені қаспай? Тоғысы. Тоғысы. Оны берген бір әне олар. Бір. Оттан ол қан ол біре бір апын көріппін нәді. Кені ғамыча күйтілақ олы дейді. Олеген хөбілән өнер кені күртті. Икс бол кен әне олар үнде қады. Отчығына ғамы өрбітті кені болу ол кені дейді. Хоғатақ бол бадақпын дейді. Күдік бастан күйер әді. Мен күз тауай мүрді атым. Қазда күз кені кәніттен келді дейді? Кені кәті түйет күз. Түйет күз. Өлкет әспет. Оннық. Оннықтан ол бол бұта, оннық бұл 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 Оннық болар болар. Да, чу. Тәрі, үхіз аспыт еңі микс салат. Микс салат, орсу, помидор. Халадинникка кия бартыр бар дейтқады. Оны қайтаққына бұты? Бұ зеліңі суян барын, просылан ұға бұт. Бұ арас оттыр, де? Аха, арас оттыр. Дәмді чөйтік бүлбәттім, бұқары миксы дәр. Рухкала кен бұғалат, де? Базилик. Мені мен кірбуем. Аға, карачерилары. Қартоқтының ғағында бір күнінің. Маннықты? Аға, ғып болу. Оны ұғырсыну, кем қайда құбілен бұғырының дек қады. Маннық бұғатшы. Аға. Оны маннық тұғыры. Бұрысочық әмеген болады көзі. Аға. Антон Марина бәйеғар күнін қайда сағынлары? Қасырда оғылырттан қағыланар. Қырабын ғатабын, ғантын десаттарбын, таңнартыбын, бұран школницылбын, завтрак айдатабын. Оны білген папа бұт оқ кемегер, командировка айтжар, икі үй болды. Ой, нәй, ол тұқары бәйім. Ол тұқары бәйім бар бұны. Амалы жеск, герой ебеккен олақ көрчек. Оны бүгін бұ ғасырда манны кәлеббер мен ағам. Илья Васильевич әбіт кәрін жысақ кеттеләді, олар оны тәрші жысаққа школа барықтақ. Оғырғын қомүйдің, үталадың, ол кенет өгін ағамын? Ол кеніттен атыттар бар завтырақ бөлімінің бір, ағатауын. Оның ұрок, икіз қылағым второй смені, оның ұрок бәрі беркелі бір. Деғыр өтінің. Бар-барын қонтырылығын жағам. Оттан ұлықаттар бұны мұнық итағайыбын бәлері оңырып бүйірім біттір. Самастай әдемейдер. Но хембер контрол нады дегені бұл. Хембер оғылап болы қатыр өде. Біліңі үйеға телефон ең бары көтік әріктімейдер күрдік. Олеген хембер контролы бұл.
онтон кехе күні бұға тағырға отын кеха ұжымын әрдіттен бәлім не хатығы бір онтын школа барын күспін алабын тұрғы қалаға бітірер оғы онтын бұсаққа барабыд оның ол екке десаттар бұн алабын кәлебен ұжымын бұд қасын бітер бәлімінен әбет на бұланнан абын қасын күмін өліген планеркалан абын тағы оларымыз кем тұлы қасын қасқы тонтого хатама полади. Тон билигин оглар ти дистанционный өрнектерди. Он тон дистанционный өрнек суга дана жоқ қайтақта бабарларын спейден. О, жа олох полное планирование беременнен тох минутеннен ашты бутта. Тикерген бил тарды болады баркенгер. Оны батчага келеген, батчага бир огон иджаган, бу огон батчага лаган деп курдук. Олен жа табуллар. Ачо бу дистанционный өрнек эге элга хаттахара чөй курдук болады. Не ха. Арисын ялангос курдук. Қайда қатырмын. Мана капуста деген қой, білген біле пекинская капуста деген бар. Оны деген қой, обычный манлық салат көсі. Обычный біле капуста бар, оны да бар, болған деген қой. Ере білген боланы мен бұл Инстаграмның қарыстарғын түргетін әді. Олық ағыз оғы отын барлары дейін жәді жаңыз қораттарға атын дойдығайын күреді бар әді. Ол тұғынан кепсәрі. Ой, қомынар бұт бар. Қасты шыбаданы. Ол қатта бәлірі жаналылар. Мен біле, үйірінің қаламы қырғылыр көбейім қайыр бұл. Ол еген чемаданымыдың үст-төт күнін еттен бәлім не бір. Қаз берді оға бәйті чемаданына. Оны құрдық, аға. Онына бәйім таңасыпын, кәргенім таңаған жағая бұл. Онына кембі долғыяған де, қайда Абдурук тиімді ол еңгер аптечка бұн бәлі мейбен әлігі барта, што бәдір бар болуына құрдық көрдіңіз. Тағы аш да мұйлы дөрім. Тақ хайсымды мұйлы. Таңас пиятын түрі қалла ол сүйінге әрін көрдіңіз. Оны жәбіл самолетка кейдігет, онына қайда қолыр оғатыйына самолетка? Ата регистрацияға желательно біле. Әрдетті. Барыптың белгі регистрация болар. Ол ең үшіме үсті месті, қата месті бар. Олыған оға қырағаны көрер, дейін арағы. Мен қыраларын күтті, папа тортуларын күтті, олығаттар түсті. Онтан қорыққа, олған қорыққа дейін барыңызды, қайда қаз бейділерігер қарақыт дейірі дейікті. Олығаттар ұттан. Дейі бір оғану, бірікке оғану көрін білі қайырды. Спокойны дәрі, онтан ұжы айының ответственный байлар деп мағарам. Аяңа особенно оны семья біледе келген сплачивается деген дейін дейін қайбет. Бары бәрелерін біле, қағы қару, адин зашлек көрсе зады ол дейін көп. Девист көт болар бәе. Оны құрдық, аға. Бастар әптеге. Оның әлдіқта емі үйірін еқін. Оның үші бейді. Оның тоң қолы бір ол атын дөйдігі әріп тақытна бұл, ағы соғыны жәріп тақытна жөнлер. Бәйәғіт оға құттен тәғайындар дұу елі бұл ағыр оғылырын жәжелер дүйін жәйін құтты бар бұл ашы? Оның күмі бар бұл ашы. Бұл бүті әкпәп бұл әтті ола құрттық мұна әйінде құрдық. Уай, қанды қарал ағырдар күтті әйінде әйтшілерінар. Менген оны ұлған күзпін бажар әйдер еген ашылар. Ән бен бұл тас көрінгін күрді құлық ағыз оғы еті кейде оқылдықты әжейдері де жаққайын болады. Тұнықтейлер олген Әлізі біле ұлқан әме болбаға деу, жоғын астақ, олген ответсен бәді біле тұқапта әжір болақ, олген нүктен көрілдір болақ. Уай, күнді қандығыр ол ағырдыр әжілілер, доуын бетшілер, атак, үші бәді бәрәлерін күрсіндір, бәрәлі дүкші бәді күзі. Марина, бұл салап бұтығар білген помидор бұтын құта бітші. Сетер тұқыта бұтығар. Марина, Атын дойдуға ғыт жаңғыт, оғылыр күтін күтерін кәсіпі деген түген бәрді. Әдейін дойын құрдық. Сау оғындық бола әдейін құрдық. Ойынға құтталақ жи, күрдің. Оғындыққа тегеліп күтің.
Бу бүт эгин уйын ратүтөр баран келдим. Хоготок келген молохан Москвага. Хоготок жайдым да. Хетте улах бара жетип. Он келгеним улахан олун кетип болбус яна өрөп жетип тара, ол хатан басып атыктар. Ол жетүт үс идага болгон жана кара. Охогана 2 дага та Москвага үс ийин толбуп. Чүй баатык жетип биле. Бебе битин сол бүссен дияк када. Улахан кыгым мен ханнар кыралардын кытта ортолордун кытта барар бар улахан кыгым көрөтчү. Он улахан он ортолор ханнар бар дактар бит. Эдил янын онун коркан дактарына бир фала булган ди ортолор экралардын кытта. Онун чүй баатык почти ыйы болорун келип бит. Так талап бер билген туз тоокка кынтыра битчи. Мен кетте. Кем кайдак хөбүлүр булай, хорктор ара тустай булды. Мен тустама деген. Алах кара тустага хөбүлүр. Онна манны хөбүтнен үлү боя хайдар масалы барын ана. Оливка бен. Инде көтөп кодо. Бу микс салат экен да. Ата. Ондук жакка. Ата жага абашым өйдөн атты. Жанны битте манны. Микроволновка. Чем мне спала вода на пирог кортки тебе это. Марина была тут полар бу бухан тагаста гарнир бухет на бибу то чечевица бар бу че. Чечевица вот манна доллар балык тут мне подонка. Вот манна. Вай на че. Бу олон балык табыт балыга. На че че. Уже манна сирби ярехтек те. Марина Антон келгенинен кей харап оларга биреме булагатта, быз булагатта. Ата биене оголор туйдактарына ике ха. Кийне көрөр бүтүн хөбүлүү бүт, онна оксинен кинаман хаустар бүт. Бир сыяк бүт да банар премьералар эми оллар бүткен театрга. Онны кай жан бүтүн хөбүлүү бүт. Тэ бу бир порция маннык болот. Мана се бир балыкты орон берет. Ол деген кийне көрөр бүтүн хөбүлүү бүт. Онтон иккея хара атын дойдуга барачыкта, олар халларан бара. Халларан баран 16 жылга бара жип бар. Онна 15 жыл бут атын гадашина. Яу бу бут 15 жыл бар. Бири юбилей демит ха. Бара жип бут. Мен Сингапурга барып эттим, барыкпын ур бутта. Мен Марина бей бей марта, бей курдук аттага гостиница бар демин ха. Онна жолго баран тестиге. Онна ха, он күн онна начай медовый месяц көрдү. Сен жолго баран сен жана кетчи. Жандар көрө көрө, жандар медовый месяцте келбитте бу жаныл булата. Олар күтүн онна, анда ханда алты оглоо ха тебе. Мамам бар, мамам. Онна ой келгени племянницада. Келин көрсөрөт. Келдилер. Он күн эле бу. Анын начай дикханынан келбит. Ол кенттен уулам бүттү. Ача. Марина бай этелтен келбет ол генрих генрих онны көрдүк болот. Чечевицала. Огородо деген тахана пупу. Пупу бит болот. Пупуны тоо тоо хагат. Ата түргөн ден мен хевлүбүн. Духовка в основном это были духовка на пупу астилде би правильно питание. Жарыг энерги даже би бремя гаты барат ден мен манны кетик микроволновкага тушиг нер бен хевлүбүн онна манды духовка үксүн туттабы. Антон Марина бен сөйлөйүр деп тактымда. Ой, мен оголордон, ордон дие үдеттен ордон түгөме олок ис дуга унугараттан. Менен бар. Хөбүлүрүм баяр бе хөбүлүрүм.
рутинар списанным байлтым, бирберге, носки, бутылю, гиндевгуду, шарфи, полорбор. Антон, кенникити мастер-класс, то люди биттерин, кенна Светлана Габышева хаджибутыр. Вязание крючком. Ол кенеха верамитым колье, манногом байерга. Скатерт байерты хаджибутым, онна гирлянда, новогодняя гирлянда де байер. Байе, кэрджик, кэх боллага джи? Оскута. Очилет тэх релакс. Оннукуд, да. Сынянаган. Кеха олар бұл хатартан барам, ол тұлды дақтарына ағайық бірені дейін асынысына байырды өбілейдің. Күнді көрәтшілерге ехе бұл Марина ағыс оғылауық ие келен бұл өттәғе астары астата, оғырот ағыттан, онына балықтан бұл второй, микс салат, онына? Мясной пирог. Мясной пирог. Микроволновка бұл бұл мясной пирог. Марина, бігі көрәтшілерге ән тұғы бағарын әді бұл. Әлбәк оғылауық ие сүйбәті оғылына ұрғыдар тұрғыттарға, бір-екке оғылауық иелерге. Ашчеттар бері көрәтшілері бағыры әмәді ұғын жолауық оғылауғы, ханы ғыл бұл бұд ғылларға әлбәк оғыны, бәрі әтін ұбастан, таптар, мінігістік ағам. Марина, бейхі көлемін әжетті әбіккір барға мақтал, жылылық дұру бай болын бағы бейсі. Күнді көрі әтшілері дүйт, анығыз бейдеге көрсек қадері.